Atu zanlei i Pathian bia thazaang pek ka van in duhmi hna Baibal ca ka van rel lai i a pakhat Baibal ca pahnih in kan rel lai i a pakhatnak i kan rel dingmi cu Kolosa a ngan pahnih a hme paruk si lai. Kolosa a ngan pahnih a hme paruk. Khrih cu nan bawi ah nan i lak cang caah amah he i pehtlai in nung u. Amah chungah hram thukpi in thla u law amah chungah nan nuncan cu inn bantukin sa u law an rak in cawnpiak hna bang khan nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang ko u. Cun lunglawmhnak in khat u. Ka van nolh ṭhan lai. Khrih Jesuh cu nan Bawipa ah nan i lak cang caah amah he i pehtlai in nung u. Amah chungah hram thukpi in thla u law amah chungah nan nuncan cu inn bantukin sa u law an rak in cawnpiak hna bang khan nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang ko u. Cun lunglawmhnak in khat u. Pakhat in ka van rel ṭhan lai. Luka a ngan paruk a hme 44 in 49 tiang kan van rel lai. Zeicahdah nannih nih Bawipa, Bawipa nan ka ti len ko? Kan chimhmi hna cu nan tuah ṭung lo. Ka sinah a ra i ka bia a ngai i a zulmi cu zei he dah an i lawh ti kha kan hmuhsak hna lai. Amah cu inn a sami bantuk a si. Thuk piin a cawh i a hram kha lungpi chungah a bunh. Tiva cu a hung lian i inn cu a hun den. Sihmanhsehlaw fek tein sak a rak si caah a hnin in aa hnin kho lo. Sihmanhsehlaw ka bia kha a thei i a zul ṭung lomi cu a hram ṭha tein ser hmasa loin inn a sa menmi bantuk a si. Tilian nih cu inn cu a hun den tikah chikkhat te ah a pur i a tlu ruangmang ko a ti. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu zan lei ah thazaang pek kan duhmi hna tlangpi kai tarmi cu inn satu pahnih kong ti kha atu zan lei kan van i ruah hna lai i hika hin Baibal ca kan van relmi kha inn satu pahnih kong kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih tahchunhnak a lakmi kha si. Cucu atu i ka van relmi Luka chung zongah a si i Luka lawng si lo Mathai pasarih chung zongah pahnih in a chim. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi hi a chan ahcun Mathai nih a chim, cu khawh cun Marka nih a chim, Luka nih a chim, John nih a chim, pali tiang an nolhmi um. Cun Jesuh Khrih nih a chimmi hi a chan ahcun pahnih, a chan ahcun pakhat. Atu tan i inn satu pahnih hi pahnih ah Mathai pasarih le Luk paruk chungah a chim. Cu a chimmi cu zeidah a si ti cu inn satu pahnih inn an sa veve i an sakning aidennak kong kha a chim. Pakhat cu hram thuk piin a thla te. Pakhat cu pian tein a thla te. Mathai cungah cun pakhat pa nih cun lung cungah a sak te. Pakhat pa nih cun thesat cungah a sak ti. Kha pahnih an i dannak kong le inn satu an si ko nain a phi chuak kong kha hika hin a van chimmi si. Cu kong cu fiang deuh in ka van chim ṭhan te lai i nizan hi thawngṭha ka tuah lio ah khan ka thinlung ummi cu foundation kong kha ka thinlung ummi research ka tuah. Research ka tuah i vawlei cung ah inn a sang cemmi hi khoika dah a um ti si cun Dubai ah um. Dubai cu atu i Arab Emirates timi vawlei cungah mirum bik ram pakhat ah ai tel cangmi khi an khuapi cu atu i zei kan ti la khi an sipuazi khuapi cu Dubai si. An khuapi taktak kha zei hme si kho keimah zong ka rak kal bal i atu tan ah Dubai zong ka kal i cu Dubai ah cun a um i kum thong hnih le kum hra ah khan an rak sak i a min ah Buri Khalifa ti si. Dot za le dot 60 le dot thum si. Mita in mita 828 si. Cucu atu tiang ah tu kum 2024 tiang ah a sang bikmi si. A pahnihnak cu Malaysia a si i naite ah khan nikum kum 2023 ah khan an lim i a min ah khan Mardeka an ti. Dot za le dot 18 si. A san hi 679 mita si ve. Cawkhawh cun a pathumnak inn a sang bikmi hi Shanghai Tower an ti i dot za le dot 28 si. Cun a san hi mita 632 si. Taluk ram ah si i kum 2015 khan an sakmi si. Vawlei cungah a sang cemmi. Malaysia kan um lio i KLCC kha a sang cem rua kan ti le atu hi a sang cem si ti lo. A zeizatnak ah dah um cang ti si cun number 24 nak ah um cang. Vawlei cung inn sang cemmi a pakul le sorry se 21 nak ah um cang. KLCC kha Malaysia kan um lio 1998 ah khan an rak sak. Kei zong atang i electric a tuahmi ah khin ka rak um ve. TB an timi khi cable ngan pipi mi khi pawl khi kan company an nih an rak lak ve i atang dot ah khin ka cun electric kan rak tuah ve. Laimi tampi sling hei ti bantuk electric hei ti bantuk KLCC khi Laimi tampi kan kut nih a rak um. Cu 1990 kum riat ah khan an sak i US in 1.6 billion an dih. Malay tangka in 6 billion an dih i dot zeizat thla si ti si cun dot 80 le dot 8 si. A san hi 452 meter si. Kha ka chim duhmi ka van chim cang lai mu. KLCC a san khi meter 452 si. Cu meter 452 khi a cung i kan hei hmuhmi khi si. Kha a tangah khan zeizat khi dah hram an va thlak i zeizat khi dah foundation an va tuah ti kha chim ka duhmi si. Soren pa zeizat thla sanga na ti? A san kha meter 452 si. A tang i foundation khi meter zeizat thla sanga ti na ruah? Na ruahnak in kha engineer Jacob pa sa a ruah ruahnak sa ko cu a hrawng hrang khi meter pakul Ferenzi pa ta 30 vei ta Gloria pa ta Heaven pa ta Oh makhate kha chim kan duhmi hna si. A cung khi kan hmuhmi khi meter 452 si in a tang foundation an chiahmi khi meter 120 si. Cheu li ah cheu khat kha foundation an tuah. Cu foundation cu thupin an cawh le cu foundation ah cun atu i lung le concrete le thir ngan pipi khi an tuah. Khi meter 120 cheu li ah cheu khat kha foundation an tuah i khi cung hnu ah khin atu i KLCCP kan hmuhmi kha si. Cucaah khi KLCCP khi a sang tuk ko nain a foundation kha a thuh tuk caah khan zeitluk i thli a hran zong ah zeitluk i li aa hnin zong ah zeitluk i ruah a sur zong ah khi KLCCP khi fek tein a dirnak a si. Atu ah Bible ca ka van relmi kha inn satu pahnih an um i tin pakhat pa nih cun a hram kha thuk pin a cawh i ti cu a thukpi foundation cun thuk pin a cawh tikah kha a hram foundation kha a thuh tuk i a ṭhat tuk tikah khan zei bantuk ruah a sur zong ah zei bantuk thli a hran zong ah cu inn cu a rawk kho ti lo ee ti kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. TB Joshua theimi kan um ko lo maw? Kan dihlak in kan thei dih la. Naite ah khan a kan thih tak cang. An kan thih tak i a thih hnu ah BBC pawl nih vai khi ca an van chuah le a theimi nan um dek maw? Cu i an chuahmi ahcun TB Joshua a nun lio ah a sin i rianṭuanmi pawl hna a tlaihhrem ning pawl kha video part 1 part 2 part 3 in an van chuah le I kha kong kha cu ka chim duhmi si lo zeidak a va si hnga. Ka chim duhmi cu kha TB Joshua nih khan Nigeria ram ah khin Khrihfabu nganpi mega chat a tuah. Hi TV kan hmuh lengmang ko khi. Khi ka khin vawleicung hmun kip in kha Khrihfabu ah khan an vai i pum i cu an khual an mileng hna cu cun hotel nganpi pakhat sak. Dot zeizat in a sak ti a si cun dot ruk in a sak. Dot ruk cu kha meter zeizat ti kha an ṭial lo nain keimah nih hi Denmark Malaysia inn kan sak ning khin ka tuak i dot khat ah khin meter pathum in ka hei tuak asilole meter pali dot ruk cu pali cun le chauh li hna seh le pathum cun pakul meter pakul in 24 hrawng hrang tinak si. Meter pakul le pahnih kan ti lai. Meter 24 dot ruk kha a sau. Cu dot 20 a saumi ahcun KLCC i an tuak ning ahcun cheu li ah cheu khat kha foundation a si i meter 24 ahcun a tlawm bik meter paruk pasarih ding kha foundation ah khan chiah ding si. Asinain foundation ah zeizat dah an chiah ti si cun meter pahnih te lawng kha a tang i foundation ah khan an tuahmi si. Engineer nih an tuak tikah khan kha dot duk in sak ding kha an i timhmi si lo. Dot khat dot hnih te khan an tuahmi kha si i meter pahnih te. Asinain an van sak tikah khi kan hawile pawl khi kanmah Asia bantuk kan si sikan an nei ve lo Africa ram khi. Malaysia Kawlram zong sikan kan nei lo. Atu kei hi uaya ṭuanmi ka si le uaya kan ṭuannak ah khin kan pu le pawl nih hi Sweden ram ah hin mei nih a kangh khawh lomi hri khi electric hri khi an cah le zeitin thla kan tuah ti si cun khi a langhnak ah khin atu i mei nih a kangh khawh lomi khi kan chiah le a chung i peih chungah khin atu i uaya sawsawh te khi kan chiah. Kan peh le kan peh le vei khin ṭep te khin kan ṭem. Cu bantukin kan nih Asia cu si kan kan nei lo. Anmah zong dot khat dot hnih te sak ding kha hakkau in an van chap le dot ruk. Thongkhat kum thong hnih le kum 14 September ni 12 ah khan cu innpi cu a cim le minung 115 an thi. Kha tikah an van check tikah a foundation kha dot hnih sak dingmi ah dot ruk an sak i foundation ah meter paruk pasarih a si dingmi ah meter pahnih te lawng a si caah an inn kha a cim i ruah hmanh a sur lo, thli hmanh a hrang lo, amah lungpi in a tuar kho ti lo a cim i minung 115 an thi ti kha kha atu i Joshua kong an chim lio ah khan recommend ve ah khan ka zoh i nizan ah khan a thar in research ka tuah ṭhan. Kha atu i kha Luka a ngan paruk nih zeitindah ti inn satu pakhat ve cu a ti. Kha a tang kha thukpin a sa a co ve ti lo. Foundation kha thukpin a tuah ve ti lo. Pian tein a tuah tikah khan thli a hrang, ruah a sur ciammam i ti a cim i a rawk dih ko ee ti. Cu bantukin nannih zumtu hna zong hi nan si ve a ti. Zei bantuk dah si ahcun a pakhatnak i a van chimmi kha ka bia kha a ngai i cu ka bia a ngaimi cu ṭha tein a tuah i a zulmi cu zei he dah ai law ti si cun hram piin foundation a thlami lung cungah inn a sami he khan ai lo. Thlichia tilet a thawh tikah a rawh bal lo bantukin a nunnak ah khanu khapa cu zei bantuk thlichia tilet harnak zawtnak fahnak a tlun tik zong ah a rawk kho ve lo, a cim kho ve lo ee ti. Hallelujah, kan kun beng tuan hna usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ka bia, cu ka cawnpiaknak a thei i a ngai i a zulmi hna cu a ti. Khakha Matthai a ngan pasarih ah a van ṭialmi si i zei in dah Jesuh Khrih cawnpiaknak ai thawk ti si ahcun Matthai a ngan panga in ai thawk. Matthai a ngan panga in ai thawk i hika ah a cawnpiakmi hna cu Matthai a ngan panga in a van cawnpiak hna i tlangcung cawnpiaknak in a van i thawk i Thlarau ah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah hei ti bantuk. Pathian duhnak kha a duhnak ngan bik ah a tuahmi cu mi lunglawmmi nan si. Midang cungah zaangfahnak a ngeimi, lungthin a thiangmi, a phunphun a van cawnpiak hna i cakhawh cun zei bantuk dah a van cawnpiak? Nupi maknak kong te hna, cun zei kan ti la, teirul chamnak kong te hna, sifak harsa bawmhnak kong te hna, cakhawh cun thlacamnak kong te hna, rawl ulhnak kong te hna, cun chawva kong te hna, cun nan ral va daw u tinak kong te hna, halula pek nan salai tinak kong vialte kha a van cawnpiak hna i khai tlang a van kawmmi cu ka cawnpiaknak a ngai i ka bia a ngai i a zulmi vialte cu zeitindah ti lung cungah sakmi hram thukpi in foundation a thlami bantuk an si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha cuti si ahcun foundation a thukmi Bible ca kan van zoh tuah hna lai. Atu cu tawi deuh in phung ka van chim lai Bawipa zan riah pek le zeidang dang umkalnak kan neih cah khan Bible caah foundation thukpi in a thlami tampi lakah tawite in ka van chim lai. Ahodah biakam hlun a si ti si cun Daniel. Daniel cu Bawipa ah hram thukpi in a thla i kha Pathian nih Deuteronomy chungte ah cawnpiaknak a rak tuahmi vialte nawlbia a rak pekmi vialte khat kha cu Daniel kha cu Jesuh Khrih chan si lo i Jesuh Khrih cawnpiaknak si loin Pathian nih Moses hmangin cawnpiaknak a rak tuahmi vialte kha a zulmi si. Cawnpiaknak tampi lakah zeidah a si? Deuteronomy a ngan paruk a hme panga Bawipa na Pathian cu na thinlung le na ruahnak le na thazaang dihlak in na dawt lai. Cucu nawlbia a ngan bik si. A pahnihnak ah ni innpa cu nangmah bantuk in na dawt lai. Hallelujah. Kha cawnpiaknak vialte kha Daniel nih zeitindah ti a thinlung ai cinken. Cu bia cu nan nunnak ah nan i cinken hna lai a ti bantukin Daniel nih a nunnak ai cinken i Daniel cu Babylon siangpahrang nih Judah kha a va lak i a van i hruai hna. Judah tlangval pathum te pawl, Daniel te pawl kha Babylon ah a van i hruai hna i kha Judah saltang chung khan siangpahrang zohkhenhtu ah nan thim ve hna lai ti a ti hna tikah Daniel le Judah tlangval pathum kha siangpahrang zohkhenhtu ah an thim hna. Kha tikah Bawipa nih Daniel le Judah tlangval pathum cu fimnak thiamnak a pek hna i Daniel kha minung 120 wanci an um vai ah hruaitu an um i kha siangpahrang zohkhenhtu dingah khan kha chungah khan ai tel ve. Cu 120 chungah cun wanci a ngan bikmi minung pathum an thim hna i cu pathum ah cun Daniel cu ai tel ve. Cu pathum lakah cun a lu bik ah siangpahrang pa nih kha Daniel kha thim a duh. Cucu a hawile nih an theih tikah an hnah chuah i Daniel a sualnak kha an kawl. An kawl i an hmuh khawh ti lo tikah khan a donghnak i an theihmi cu Daniel nikhat ah voi thum peng Jerusalem hoih in thla a cam ti kha an hmuh. E atu cu mi hihin a kuat kan hmuh cang. Cucaah cun siangpahrang kan chim lai an ti. 120 kha meeting an tuah i ni 30 chungah ahohmanh mah le Pathian sinah thla a cammi cu chiandeih kawm chungah thlak siseh ti kha siangpahrang kha nawl an chuahter. Kha tikah siangpahrang nih nawl a van chuah i cu nawl an chuah a van theih bak in Daniel nih zeidah a tuah ti si cun cu hlan bantuk te khan inn ah a lawi i Jerusalem hoih in nikhat ah voi thum peng thla a cam ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A hawile nih an theih tikah a tawinak tein siangpahrang sinah an report i siangpahrang nih Daniel a auh tikah Daniel nih na tuah maw? Thla ka cam ko. Cuti si ahcun thla na cam ahcun chiandeih kawm chungah kan thlak lai. Chiandeih kawm chungah an thlak. Sihmanhsehlaw Pathian nih chiandeih kawm chungah a umpi i kha vanmi hna kha Pathian nih chiandeih ka pawl kha vanmi nih khan an phih i ti. chiandeih cu Daniel a hoi le kom ah an cang ṭhan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu i ka van chim duhmi te cu Daniel a nunnak kan zoh tikah foundation thupin Pathian ah a thla i Bawipa nih Deuteronomy chungah Moses hmangin cawnpiaknak vialte kha Bawipa na Pathian cu na thinlung le na ruahnak dihlak in na dawt lai i nai cinken lai i zeidang nan bia lai lo, siasal nan bia lai lo timi kha a theih tikah khan zei bantuk dah a si? A nunnak ah chiandeih kawm chung tiangin thlak ding dirhmun a si zongah anih cu a pur in a rawk in ai let ve lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu hramthu piah a thlami minung an si. Hlan lio zultu hna kong study ka tuah i cu i ca an ṭialmi pakhat cu Jesuh Khrih ah hramthu pin a thlami pawl AD 237 hrawnghrang tuanbia an ṭial i hika zong hin voikhat voihnih cu ka rak chim cang rua ka ti. A thar in hi kong chim ṭhan ka duh. Voikhat cu an ti minung 100 hrawnghrang kha inn inn ah an vai i pum i Bawipa an thangṭhat ti si. Cu lio ahcun AD 200 300 hrawnghrang cu khi biatak tein Khrihfa an hrem lio caan kha si le aho hmanh pumh a ngah lo, Pathian thangṭhat a ngah lo lio caan kha si. Cu lio ahcun zumtu 120 hrawnghrang cu Bawipa an thangṭhat an i pum. Cucu an report hna i ralkap an va kal i ralkap nih ai pummi hna cu an va hmuh hna. Cu tikah ralkap nih an timi hna cu kha nannih rual hna, atu ah kan siangpahrang pa nih ahohmanh nan i pum in Pathian nan thangṭhat lai lo, nanmah le nan Pathian tiah order a chuahmi nan theih riangmang ko nain nannih nih hi bantuk in nan i pum i nan Pathian nan thangṭhatmi hi siangpahrang nih a duh lomi si caah duhthimnak kan in pek hna. Atu bantukin Pathian kan thangṭhat ko lai nan ti si ahcun inntang ah thing kan pon i kan duah lai i kan in thah dih hna la. Pakhatnak. A pahnihnak ah atu bak hin hi kan biakmi hi kan i let lai i kan thangṭhat ti lai lo, kan i pum ti lai lo tiah nan ti si ahcun kan in thlah hna la ti kha duhthimnak pahnih an pek hna. Cu tikah zumtu pawl nih an lehmi hna cu nihin ah hin ralkap pawl an ti, zeihmanh duhthim awk kan nei lo ee. Nunnak tiang a kan pemi kan Bawipa Jesuh Khrih a kan sertu kan Pathian cu kan thih hlan lo kan thangṭhat ko lai ti an ti i cu ralkap pawl hna nih cun inn tangah mei an ti i thing an chiah i an van khang i cu hna cu an nunnak a dongh tiangin Bawipa an thangṭhat ti kha kan hmuh. Hebru a ngan 11 ah zeitindah kan hmu ti si cun Hebru a ngan 11 a hme 35 ah a dang cu a ṭha deuhmi nunnak i thawhter si kha an duh deuh caah luatnak kha i lak duh loin hremnak in an thi. A cheu cu nihsawhnak le fungtuknak kha an ing i a cheu cu temnak le thongtlaknak kha an ing. Lung in an cheh hna, hluah in cheu hnih ah an chuah hna, vainam in an thah hna, tuphaw le meheh phaw aih in an vak hniapmap i hremnak le serhsatnak kha an ing. Vawlei hi an caah umnak a ṭha theng lem lo. Ralzam bantukin ramlak le tlang ah an zam. Vawlei tang lungkua le khor ah khua an sa ee ti. Zei ruangah ti si cun kha hlan lio zumtu pawl hna cu ti Khrih ah hram thuk piin foundation an thlak i Khrih ah hram thuk piin an i bunh tikah khan zei bantuk hremnak le zei bantuk thlichia tilet le harsatnak zong an cung i a tlun tikah khan annih cu an pur in an rawk ve ti lo ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cukhawh cun zultu hna tuanbia kan zoh tikah lamkaltu a ngan pali a hmel 18 in pakul ah zultu hna cu tlangbawi le Farasi pawl hna nih an tlaih hna i Jesuh Khrih min in mizaw damter ti hna hlah u. Hi pa kong zong hi chim ti hna hlah chim ti hlah u. Jesuh Khrih kong in mizaw Jesuh Khrih kong nan chim i amah min in mizaw nan damter hna ahcun thong ah kan in thlak hna lai i kan in hrem hna lai tiah a phunphun in an van ti tikah zeitindah zultu pawl nih an ti hna ti si cun kanmah hrimhrim nih kan mit in kan hmuh i kan hna in kan theih khomi kong cu chim loin kan um lai lo ti kha ruat ko u thei ko u tiah an ti hna i Jesuh Khrih kong cu Martha in nunnak pek tiangin an chim ti kha kan hmuh. Harnak an tong deuh deuh, an i lawm deuh deuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu zan lei ah u le nau hna chim kan duhmi hna cu Jesuh Khrih ah hram thuk pin a thlami hna, Jesuh Khrih cawnpiaknak a ngai i amah ai bochanmi hna cu zei bantuk dirhmun sining an um zongah an tlu an ril in zei bantuk hmanh nih thlichia tilet zong nih a choih ve ti lo ti kha kan hmuh. Jeremiah a ngan 17 ah kan hmuhmi cu zeitindah kan hmuh? Bawipa ai bochanmi hna cu tiva kam ummi thingkung bantuk an si. Tiva kam ummi thingkung cu kha ti nih khan a cawm caah vaupini ṭhal zei bantuk khual le nilin a chuah zongah anih cu a car in a ro ve lo e. Zei bantuk vaupini le ṭhal zongah hringdilder i a um i theipar a chuah pengmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk Bawipa ai bochan i Jesuh Khrih ah hram thukpi a thlami hna cu zei bantuk ṭhal zongah, zei bantuk nilin zongah, zei bantuk khuapau a chuah tik zongah tiva kam i a ummi bantuk a si. U le nau hna, cucu dawhawh Bawipa nih a kan duhpiakmi si cu. Asinain atu TB Joshua inn a sakmi ka van chim bantuk in hram thuk pin a thla lomi hna, thasat in thasat cungah inn a sami hna le foundation pian tein a sami hna cu thlichia tilet le vaupini a chuah tikah annih cu an tlu an ril i an car dih ee. Cu bantuk cu zei bantuk dah a si ti si cun pakhat tein ka van chim hmanh lai. Vei i lamkaltu a ngan panga a hme pakhat in 11 ah kan hmuhmi cu Ananias le Safari kong kan hmuh. Ananias le Safari cu zei bantuk dah an si ti si cun Pentecost ni Pentecost a tlun Pentecost ni ah Thiang Thlarau ai phuan tikah zumtu pawl cu an i daw tuk i zeidah an tuah ti si cun an ngeihmi vialte kha an zuar dih i zultu hna sinah an van ap i aho ta aho i ti um ti loin an herhnak poah ah khan an i phaw i cuticun dawtnak ti le rawl an i hrawm hna ee ti kan Pathian min thang ṭha sak ko seh. Pentecost Thiang Thlarau a tlun tikah cun zumtu pawl cu an i daw tuk i anmah ei zong lawng hmanh an siang ti lo i an ngeihmi kha an zuar dih i zultu sinah an ap i an ap hna i an herhbau mi vialte khan an i cheubau hna i dawtnak ti le rawl an i hrawm. Cuticun pakhat hnu pakhat in khamh a si lio lengmang mi hna cu Bawipa nih an bu chungah a ratter hna e. Cu lio ahcun Ananias timi le Safira timi hi an i tel ve. Anmah zong kha an ngeihmi vialte kha an va zuar dih i asinain zeidah cang? Tangka tampi an inn le lo zeizong vialte an van zuar tikah khan an kut cungah tangka um cang. Kha tikah an nupa in kha kut cung i tangka ummi kha an zoh tikah zeidah si? Thlichia tilet a rak tho cang. Ni a rak lin cang an timi cu hi vialte tangka zultu sin i van ap cu a si kho lo. Zatceo hi kan i chia lai i zatceo u tu hi zultu sinah kan ap lai ee an ti. Zei ruangah hram pin annih cu an thla ve ti lo. Cakhat lungthawhnak lawng a si ko lai cu. Kha tikah zatceo an i chiah i zultu sinah zatceo an van ap. Peter nih hin an mit au an umtu in maw ai theih hnga zeidah? A vapa Ananias kha mi hi hi maw nan lo nan thilri nan zuarmi cu nan hmuhmi hi vialte hi maw a si ti Si hihi kan hmuhmi si ti. Peter nih zei ruang ah dah Thiang Thlarau sinah lih na chim i zei ruang ah dah Pathian cu na hlen? Hi thil hi na zuar na zuar hlan zongah nangmah ta, na zuar hnu zongah tangka kha nangmah ta ṭhiamṭhiam a si ko. Zei ruangah dah nangmah ta a si ko mi ah Thiang Thlarau sinah cun lih na chim a ti le cu anan ne cu phiu ai tang le a thi. Hi hnu nazi pathum hnu ah a nupi nu kha a ra ve. Safari hi hi maw nan tangka nan zuarmi taktak cu a si ko ti. A vapa thi kha thei lo. Aw a si ko a ti. Tlawmpal ah ai teng a thi ve. Cu bantuk cu a si. Cucaah cun zumtu le nau vialte hna thlichia tilet timi hi a thlichia a tilet khi a si ti lo cu. Nangmah le keimah cu atu bantukin tangka te hna, atu bantukin a phunphun thlichia tilet le nilian nilin hi a tam tuk lai. Ka sin a rami thlichia tilet ruah le na sin a rami thlichia tilet ruah kha ai khat lai lo. Maw cucu nangmah nih na theih ko la. Zei bantuk dah na cungah a tlung? Zawtnak thlichia maw, damlonak maw, tangka maw, asilole thathutnak maw, a phunphun a si ko lai. Kan thlichia tilet kha ai that lai lo. Cu vialte kan tei khawhnak hnga ding ahcun zeidah a hau? Hram thukpi in kan thlak i lung cungah inn kan sak ding kha cu thlichia tilet kan teinak kan pur lonak ding cu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A donghnak ah Hihi Monica nu nih a chim lengmang i nan sinah thawngṭha chim ka duh caah khan van ka kua tuah ka ti i Westmany timi hi Taluk ram ah minthang a si i 1900 kum thum ah khan a chuak i November nili ah 1972 May thla ni 30 ah a thi. Kei hi 70 kum ah a chuakmi ka si i kum hnih ka si ah a thi tinak salai cu. Hi Osmani hi minthang taktak Tuluk ah khin atu i Paul te hna bantukin an ruahmi si i a cauk zong tampi Monica nu he kan cawk i kan inn ah tampi um. Cu pa cu Tuluk ah ha thawngṭha evangelist pastor thawngṭha a chim i minung tam tuk thlarau a tlaih cang tik hna khan Tuluk acozah nih an tlaih. 70 kum lio hrawnghrang lawng si lo, atu hmanh ah hin Tuluk ram ah cun tlaih khi um rih. Ṭha tein an i pum kho rih lo. Atu tiang ah communist a si caah kha lio chin chin cu a va zual chin chin lai tinak si cu an tlaih i thong ah an thlak. Thong chungah cun thongtla pawl kha ha thawngṭha a chimh hna i kha Wasmeni an ti. Thawngṭha na chim ti hna lai maw? Atu ah thawngṭha na chim ruangah thong kan in thlak i na ngol lai maw? Ngol lo. Thawngṭha na chimh hna ahcun an ti, na lei kan in tan lai an ti. Watchman nih zeitindah ti? Thawngṭha ka chimh hna ruang si ahcun nanmah nih a ṭha nan ti paoh in nan ti ning paoh in ka tuah ko tiah a ti hna i a lei an tan. A lei an tan i a holh kho ti lo. A holh khawh lo tikah khan zeitindah a tuah ṭhan ti cu cun ca a ṭial. A kut in ca a ṭial i kha a ṭialmi kha thongtla kha a pek hna i thongtla pawl kha an piangthar thluahmah cang. Jesuh Khrih lei ah kar an hlang cuahmah cang. Cozah nih zeiti awk a thei ti lo i kha ca na ṭial ti lai maw an ti. Kei cu ka thih hlan lo ka ṭial ko lai tiah ti. Zeidah an tuah? A kut an tanpiak. Lei chim awk a um ti lo. Kut ṭialnak a ngei ti lo. A ke in caṭial a cawng i a ke cun a caṭial a van thiam khan a ṭial i ha a pek hna i minung tam tuk thongtla pawl an piangthar. An van chim ṭhan i zeidah a si? A ke an tanpiak. Lei a nei ti lo, kut a nei ti lo, ke a ngei ti lo. A mit lawng tang cang. Cu tikah hiti hin thong chungah khan a um i thongtla pawl nih khan amah zoh awkah khan ha an van ra i kha watchman i mit le thongtla mit a van i ton bak khan an piangthar ee ti si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An piangthar thluahmah i a tuah awk an thei ti lo i a mit cu tisa an toih i cuticun Watchman nih cu a thi ee ti si. Thawngṭha na chim ahcun thong kan in thlak lai. Thong a tlak hnu zongah na ngol lo ahcun na lei kan in tan lai. Na ngol lo ahcun na kut kan in tan lai. Na ngol lo ahcun na ke kan in tan lai. Na ngol lo ahcun na mit tisa in kan in burh lai. Kha vialte tiangah ai let lomi pa cu zei ruangah atu i KLCC meter zili a va sangmi ah cheuli ah cheukhat foundation an tuah tikah zeitluk thli a hran i li ai hnin i ruah a sur zong ah a rawk kho lo KLCC. Cu bantukin Jesuh Khrih bia a thei i Jesuh Khrih nawl a zul i cawnpiaknak a ngaimi hna cu atu i Daniel ka chim bantukin atu i watchman nih le zultu hna ka chim bantukin zei bantuk thlichia tilet le thahnak tiang kutciknak tiang leiciknak tiang si hmanh ah khan zeitik hmanh ah an i let lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. U le nau hna, thazaang pek kan duh hna. Pathian thawngin nang le kei cu hluah cheu tiang in kan tong hraw lo. Kutke leicik tiang zong in kan tong hraw lo. Lungkua le thingkua hrawng zongah kan um lo. Nangmah le keimah nih kan thlichia kan tilet cu hi a ṭukṭak tete hi dawh a si ko cu. Van ka zul ta a ṭukṭak kha a ṭukṭak ti ahcun sermon hau ti lo, nanmah nih va thei ko cang, ka chim huam ti lo. A ṭukṭak te dawh na thlichia le ka thlichia si ko cu. Nizan ah kan chim lengmang mi van dawt pa nih a van chim mi kheng thiang te van ṭawl hna khi dawh a si ko cu. Kha zei va si zong ah Jesuh Khrih ah hram thupi in foundation kan tuah ahcun zei bantuk thlichia til zong ah Bawipa nih a kan kham ko lai. Atu i cathiang ka van relmi kha Jesuh Khrih kha Bawi ah nan i lak cang caah amah he i pehtlai in nung u. Amah chungah hram thukpi in thla u law amah chungah nan nuncan cu inn bantukin sa u law an rak in cawnpiak hna bantuk khan nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang ko u. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.